Karaçün Nazlı Asanovna, Seyran Üseinov. Tilimizni bileyik. Dünyada bar biñ millet, 1001 türlü memleket. Er milletniñ bar ili, candan aziz öz tili. Rus olsun, olsun nemse, ya da dam bir kimse, öz tilini pek sever, öz tilinde laf eter. Dedelerinden qalğan asabalığı olğan tatarnıñ da ili bar, urf-adeti, tili de bar. Ne içün aysa halqımız, qartımız ve yaşımız öz tilini unuta, Alla bile ne ayta? Peyda etip bir adet, laf etmesi qolay dep, yerli-yersiz rusçalay, ne içün o şaşmalay? İl-evelâ öz tilim, öz tilim ve öz ilim demese er bir tatar pek büyük hata yapar. Temelimiz budır til, tilsiz millet yoqtır, bil. Balañ tilni bilsin, öz tilinde laf etsin.